Албан аат уордьанын толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров аатын сүгэр Таатта улууһун Ытык Күөл иккис нүмердээх орто оскуолатыгар Улуу Кыайыы аҕыс уон сылынан героическай, патриотическай ис хоһоонноох ырыалары толорууга күргүөмүнэн ырыа күрэҕэ буолла. Хор күрэстэһиитигэр оҕолору сэргэ төрөппүттэр, эбэлэр-эһэлэр эмиэ кыттыстылар. Кэлэр материалга көрүөххэ. Хас эмэ ый инниттэн бэлэмнэммит ырыаларын толорор тоҕоостоох күн үүнэн, оскуола олоҕо бу күннэргэ оргуйан олордо. Үөрэх кыһатын уонна төрөппүттэри сомоҕолуур, ситимниир күрэстэһиилэрин быйылгы үбүлүөйдээх сылга сөргүтэн, ырыа учуутала Ульяна Ивановна Тарасова Ону кытта кылаас салайааччылара биир сүбэнэн түмсэн, күннэтэ бэлэмнэммит, куоласка араарбыт сыралара таах хаалбакка, ньиргитэн олордулар. Саҥа дьыл кэнниттэн олох ырыаларын талаллар. Оҕолор үксүгэр бэйэлэрэ талаллар. Ити сорохтор олох олох октябренактар ырыалара дии, юный барабанщик диэн ити бэйэлэрэ талбыттара. Аха, талларабын, маннык хаста варианы иһитиннэрэбин сахалыы, нууччалыы ордук хөбүлүүллэринэн бэйэлэрэ ылыллар буллаҕа дии. Ону Өтө холобура төрдүстэр олох биһи бырыаныллыыбыт диэн олох киһи тугар куйахата күүрэр дылылар ди. Аха, эһээлэр геройдары мен хаайшыры, ити барыта ник арычча солун ырыалары ыллыларын хөбүлүүллэр оҕолор сахалыы ыллылар. Биһиги историябыт уларыйбатын туһугар хэп оҕо бэйэтин историятын, бэйэтин аймахтарын историятын билиэхтээх буллаҕа дии. Дойду историятын игин оны араастаан уларыттахтарына оннук буолбатах. Биһиги историябыт маннык этэ диэн кини кыайан этэр буолуохтаах оҕо. Ол саамай главный ыалбыт онтукабыт буолуохтаах биһиэнэ. Үс сүүсчэкэ оҕолоох алын сүһүөх кылаастар чахчы дьоһуннук бэлэмнэммиттэр. Таҥас-сап булан, атрибуттарын толкуйдаан, оскуоланан дьиэнэн ырыаларын тылын үөрэтэн, төрөппүттэр үлэттэн быыс булан кэлэн кыттан оҕолорун өйөөбүттэрэ көрүөххэ наһаа үчүгэй. Оҕолоргун кытта биир долгуҥҥа буолуу, кылаас туһугар кыһаллыы, биир эйгэнэн олоруу уонна умнулла быһыытыйбыт ырыалары сөргүтэ үөрэтии барыта саҥа сонун сүүрээни киллэрдэ. Саллаат сиинэбин ылаабыт уонна бу ырыаны Саҥа дьыл кэнниттэн үөрэппиппит. Оттон маамалаах паапаҕын ийэлээх аҕаҕын хайдах үөрэттин, төһө түргэнник ылынналарый, хайдах бэлэмнэнэр этигитий, төһө ыарахан ырыаный? Наһаа ыарахан буотах, үчүгэй. Киһи аайы наар бэлэмнэнэр этибит, бары тэҥҥэ ыллыыр этибит. Хас биирдии толоруу сүрэҕи ортотунан киирдэ. Ырыаны кытта оҕолор бу хоһоон айыллыбыт устуоруйатын, ону кытта Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан чахчылары, кыайыыны уһансыбыт хос эһээлэрин, эбэлэрин, аймахтарын туһунан кэпсээннэри истэн, билэн кэллилэр. Дьэ бу ырыаҕыт туох туһунан кэпсэнэбит бу ырыаҕа? Мэдэргин кэт бэтэрэн дин туһунан. Оны ол онно кырдьаҕас киһи бар. Онно туора раненый Оны түһүнү быһы тур хатын утуйбат. Оны нар табаҕын ити табахтыыр. Оны кыайбыккыт миэстэлэспиккит буолатын эрэнэҕит? Аха. Хас миэстэ буолбуккут буолуохха? Иккистü, бастакы да үһүстү. Алтай забылла. Мяга бастакы эрэ. Бастакы эрэ буолуккун баараанда. Сөп. Чэбирин тиэн көрө истэбитчи. Төрдүс Б кылаастар баҕа санаалара туолан, бу күн кыайыылаах кубогын күөрэччи көтөхтүлэр. Оҕолору, коллективы, төрөппүттэри уонна бэтэрээннэр хуордарын түмпүт тэрээһин өссө сайдар кэскиллээхтик бу курдук өрө көтөҕүллэн ааста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта.